Malawi Today. Kampeni iyi ikhale ya mtendere, aliyense alankhule zimene afuna kulankhula posata malamulo. Ine cholinga changa sikufuna kutosana ndi munthu wina, koma kuwauza anthu zoona zokhazokha. Ndine vice president wa dziko, ndili mboma momwemo. Zimene ndikulankhula inezo ngati wina akuonera kuti uyu akunama, uyu takanipea chimene takanipea, amene akuona kuti uyuyu vice president zimene akulankhulazi ndizonama, sibwino kumakhala ma press conference kumandiyankha, ndiye mutopanane kundiyankhatu. Nanga kuti tikamalize kampeni ma press conference akhala ngati aliyense akambe zimene akuona kuti ndizoona. Ngati akuona kuti vice president walankhula zonama, iwowo abwere achose chonamacho ayikepo choona. Ndikati mboma muli mbava, ine ndine vice president ndili momo, ndikamati muli mbava ndikuziwa kuti muli mbava, ndiye nzanga wa mboma zikampweteka kuti iwe osayamika iyeyi, iweyo ndiye linazoona kuti mbava mulibe zathera pompo. Ine ndikuti muli mbava, iyo kuti mulibe mbava, nena za iweyo osati kumati sikuyamika. Pakali pano chaka chino tiuzane zoona. Chisankho cha chaka chino si cha ma t-shirt. Osaka vota voti mwalandira t-shirt, kukavota voti mwalandira nsalu. Nsalu yo mwikafetereza, nsalu yo mutafuna iyayi, nsalu t-shirt nkhani ndi pakomo panu. Kumeneko kuti ndalama mukubato mafyolo mukukulisawo uyankha masiku ake asala uchepa. Sitinga makhale malayi muno anthu kumavutika, ifeyo kumaombera m'manja mbava ayi. Chakwera kumene muliko kulilongwe, ziwani kuti upresident watani watha. Dr. Lazarus Chakwera kumene muliko kulilongwe, ziwani kuti upresident watani watha. Dr. Lazarus Chakwera kumene muliko kulilongwe, ziwani kuti upresident watani watha. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse, chigawo chino chakumasana. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM, chigawo chakumasana. Programu yathu ija imene timati nkhanga zaona nkhani ndi zilipo zambirimbiri, koma ndangoti zinazi nzofunika kuzithamangisa ndithamange kuti ndipunguleko nkhani tu zazikulu ndi nkhani ya Michael Usi. Nkhani ya ikulu zazikulu ndi za Michael Usi, akutosana ndi Michael Usi. Zikukhala bwanji kuti azitosana ndi Michael Usi? Ndesa mbiri ndibwera nawo chigawo chakumadzulo. Ndikufunanso kwa auza MCP kuti akamakhala
asamazone ngati iwo ndi madolo iyayi. Kupha Chilima sikunena kuti mungaphe anthu onse mdziko la Malawi iyayi. Ndimabwereza you make a mistake kumupha Chilima. Kupha Chilima kuja china chilichonse cha inu chinayambira pamene paja kusokonekera. Ngati simmadziwa china chilichonse cha inu chinasokonekera tsiku limene inuyo munapanga mistake kumupha vice president wa dziko Klaus Chilima. Anthu amene mulibe chisoni, anthu amene mukakhala mungoganiza zokupha. Taona ni audio imene ikudusa, imene timene kuti ali Mpopo tili nayo. Audio ili ponse kunena kuti Avitumbiko Mumba ndi Richard Chimwendo Banda amakonza upo onena kuti achina Dala Kadula, achina Devi Malamula, achina Eric Phakamisa apange chotheka amuphe Michael Usi. Nde itineneretu ya MCP isigwira Michael Usi panopa aenda nda Malawi. Kaya aenda nda Malawi wa UDF kandia achipani cha DPP aenda ndi chipani cha PP koma Amalawi onse apanga chiganizo choenda ndi Michael Usi kumteteza kuti akhale ndi moyo. Nayenso ali ndi ufulu wokhala ndi moyo mu dziko limene lili la democracy. Yerekezani kumupha Michael Usi. Inu amene mmapasidwa ntchito yonena kuti mukufuna muziyapha anthu, ulendo uneyerekezani kupha Michael Usi. Nanunso muphedwa live, anthu ayenda m'manyumba mwanu, sakupezani m'manyumba mwanu, kukugumulirani nyumba mwanu. Ndi pamene muziwa kunena kuti anthu ku Malawi kuja akwiyaso pano. Yerekezani kumupha Michael Usi. Nde muone abale yake a Michael Usi kuti adzuka cha mtundu wani. Anthu akumulanje sakulekererani, sakusiyani mukamupha Michael Usi. Sikuti tu anthu akuntcheu aja ndi zisiru kumangoyang'ana osapanga nanu china chilichonse. Aliko anthu akuntcheu ambiri kulilongwe amene ali ndi ufulu akhoza kupita ku nyumba kwa Dala Kadula kuigumula nyumbayo kuwatchapo china chilichonse. Koma sali antundu umenewo sanabadwe mwa chifambafamba ngati mmene abadwira anthu ena achifambafamba. Amalawi ali ndi ufulu kuyasa ma filling station anuwo. Simamanga ma filling station achimwende kwa area 25. Anthu ali ndi ufulu kukathirapo petulo. Koma akungokuyang'anani mukamakhala inu mbomamu nonse amene mmati ine ndine nduna ya boma yakuti mukasankhidwa maudindo kumafuna kumanyoza anthu osauka. Mulekeretu chaka chake ndi chino. Sitizalola chipani chikangolowa chizuzuza anthu. Koyamba ndikomaliza ndikameneka MCP mwapha mwazuza sizizachitikaso mu democracy. Ena akalitenga bomali sitilola kunena kuti wina akamwalire chifukwa cha ndali. Yerekezani kumupha Michael Usi. Muona zosatira. Limpopo ndi Comrade Tanyo. Dr. Lazarus Chakwera kumene muliko kulilongwe. Ziwani kuti president wa Adani watha. Ndifa lero inu mufa mawa. Olo mundisogoze koma inunso mufa. Nde ili ndi chenjezo kwa inu ya kuboma, kwa inu nonse amene mukuzicha akuboma. Chifukwa ifeso ndife boma. Chifukwa tikati boma ndi anthu. Popanda anthu boma palibe. Nde tufuna tikuzeni izi zomangoti wakuti timpangire chakuti timuphe zimenezi zikutha chaka chino. Palibe munthu azaphedwe chifukwa cha ndale mdziko la Malawi. Kungodziwa zonoti akuti ndamene amupha tizimemeza anthu kunena kuti tiyeni konko. Kaya tizenda ndi usiku kaya masana tiyeni konko. Chifukwa na Yesu amene waphedwayo ali ndi ufulu wokhala ndi moyo. Limpopo ndi Comrade Tanyiwa chigawo cha Masana. Amalawi ndikuyankhula pano ndizomvetsa chisoni kunena kuti Michael Usi
alandidwa galimoto imeneyi ndi aboma si ya chipani yayi. Ndifuna ndauze IMCP galimoto imene mwamulanda Michael Usi ndi aboma si ya chipani. Galimoto iyi imayenereka kuti aziyendera ndi vice president. Galimoto iyi timaicha dzina timaicha kuti pilot vehicle. Choncho Amalawi galimoto yathu ya ife aboma Amalawi amulanda Michael Usi ndipo galimoto oyo ampasa vitumbiko mumba Limpopo with Comrade Tajwa. Days to go. So yanganira muntu akupanga chibwana. Muntu ngati akufuna kuonongere political capital akweno yankidwa. Ngati afuna kuonongere mpamba wako mundali akwena kuzidwa. Eni masapota za Malawi Congress Party mudzidziwa kuti ndifa anthu opirira. Anthu amata kuti gendera president convoy ifechete kuti phera ngati mena panga DPP kuti phera masupporters 2 pakakaika manda chete. Ajese kabwira inu munapha anthu 9. Munapha Klaus Chilima, Akapeni ndi gulu lawo. Munamuphaso Chiwaya ku parliament. Munaphanso Aimedi osalakwa. Lero mukunena kuti anakupherani anthu. Anthu amene anafawoka chifukwa inu matuma kuti azikamenya azawo anakabwezeredwa. Anthu aja ndikukamwalira kuchipatala atabwezeredwa kumenyedwa. Ndiyati inu anthu anakuphira na DPP ndiyati inu mwayiwala kuti munapha anthu 9 including Chilima akoma mayi weyo mkamwa mwako munu nkhamo ndithu. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti pamene anthu ali pakalikiliki kupanga kampeni anthu ena akumagwirisa anthu ena munjira zolakwika. Mai Jenny Ansah akupita kukapanga misonkhano kulowa Shire. Ndizomvesa chisoni kuti Kalimu Bilali ndi gulu lawo. Kalimu Bilali ndi mbale wawo wa cousin wawo ka brother wawo wa Mai Sidiki Mia. Akugwirisa ntchito wa ntchito amene akwagwirira Mai Jenny Ansah ndikumatenga ndrama kuapasa anthu kuti asapite ku msonkhano kumene lero Mai Jenny Ansah ali ndi ma whistle stop kulowa Shire. Nde wa ntchito amene amagwira ntchito ku famu ya Mai Jenny Ansah ameneyo akugwirisidwa ntchito ndi Kalimu Bilali ndi gulu lawo kuti azipereka ndrama kuti anthu asapite ku msonkhano. What is stupid is it? Mai Jenny Ansah amene mukamchoseso ntchito aona kolowera. Amalawi zovotera kunena kuti wachipani uyu anasunga chipani ichi kwa nthawi yayitali, komano ifeyo kudera kwathuko palibe china chilichonse chimene watichitira. Tisachedwe naye yayi ameneyo timtenge tikamuthete. Kuli bwino kuvotera asopano taone ma MP asopano. Ma president ndende awiri amene tili nawo a experience. Tikungodikira Mai Joyce Banda ndi Peter Mutharika kuti kodi masiku amene asalawa mutu uze kuti chani. Ndi ma president okhawo ali ndi experience mdziko la Malawi.
tikavotera experience, sitikukavotera kunena kuti tiyeseso lenala. Za lenala taziona zakanika. We need people who got experience. Ndiye ndikuyankhula zonena kuti tikavotere anthu amene ali ndi kuthekera konena kuti dera lathulo likakapasidwa ndalama litukuka. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti munthu amene amamdalira ku chipani, ine sinimabwerera mbuyo, munthu amene amamdalira ku chipani amapeseka zonoti akuzemba kuseli kunkumakapanga zina. Achimwemwe Chipungu akutenga ndrama kuchokera kwa Bilali Kalimu, zimene zikuchoka kwa MCP, kuchoka kwa Amai Sidiki Mia, ndikumakasokoneza kwa Gladys Ganda. Achimwemwe Chipungu amene athawa kumasambanjati, athawira ku Luchenza, atakakhale MP. Kodi anthu aku Luchenza akakuvoterani bwanji khalidwe lanu lili limeneli? Anthu akumasambanjati mpaka achita kupanga pemphero kunena kuti Ambuye mutipase munthu amene atithandize kuno. Tinali ndi MP kuno watithawa, anthu tikupanga mapemphero. Wathawa kumasambanjati ndani? Achimwemwe Chipungu. Lero akutenga ndrama akuti akaipese dzina la Gladys Ganda. Munabadwa bwanji Achimwemwe Chipungu? Kwa nsonkhano uno ziko Mulungu wathu chifukwa cha alendo athu amene ali pakati pathu mwayendesa bwino kuzafika malo ano zina lilemekezeke. Mulungu wathu tikupemphani kuti musogolere nsonkhano uno kuti uyambe ndi kusirizani mphamvu zochokera kwa inu. Atate, ife ana anu tikulirira pa zina lanu, titavutika kwa nthawi yayitali ndi boma limene lilipoli. Mulungu wathu tikupemphani kuti mutibwezeresenso mtsogoleri wathu Profesa Arthur Peter Mutharika amene anayiphula ziko lino pamoto kunkhani ya njala. Ife ananu Ambuye tikuvutika ndi njala, tikukupemphani kuti mutibwezeresenso chimanga chibwerere kuti mziko muno njala ithe. Koposaposa tikuliriranso dera lathu lino la Masambanjati constituency, mutipase MP wabwino oti tikamuvotera pa 19 pano azakhale kuno ndi kutukula dera lino. Tavutika mu zaka 6 MP amene mutina musankha atathawa dera lino. Atate Mulungu wathu tikulira pa zina lanu kuti pamene tikumusankha Michael ati tikumuyika pa mpando, inu musogolere ndi kupasa nzeru zabwino zosogolera dera lino. Mu zina la Yesu Khristu ndilo pemphero lathu. Amen. Wathawa kumasambanjati ndani wa DPP? Chimwemwe Chipungu. Nzosowaso umboni. Achimwemwe Chipungu athawa kumasambanjati. Anthu akulira kuti zaka 6 zonse zathazi palibe chimene chachitikapo. Nde Chimwemwe Chipungucho wapita ku Luchenza. Be careful anthu aku Luchenza, musangovotera zinthu chifukwa chonoti aya ali ndi kachipatala kama zabuka pano. Tikamayankhula pali Limpopo FM timayankhula zinthu zimene zikuchitika. Kwa DPP ko muzitimva. Muli ndi munthu amene inu mmamkonda koma kunjaku anthu samamkonda chifukwa cha khalidwe lake. Ndikaterenso chigawo chakumasana tisiyane pompo mnani ndine Comrade Ntanyiwa tikumane madzulo ano tikumane tipitiriza nkhani ya Michael Usi. Chimene chachitika Michael Usi ndofuna Malawi mudziwe. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa.
MCP yatha ikupita, tifune tisafune tikhoza kuyankhula mobwebwetuka mofuna kuzichita defend, koma simukuyina chisankho, munapha Chilima. Amalawi azikumbukira imfa yoopsa, imfa yoopsa. Ndeti kuti yesererani kumupha Michael Usiku, sali yekha. Thank you.